Saluhut Parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja naposobulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang Parhalado nami. Huria ni tuhata na hinaholongan Marsada ni roha mahita musesa darion. Lau mamuji tuhata di minggu esto mihi say homa gabe partano bato aku. Atong sian nasa roha dohot haserepon. Tapasanga matuhani tapuji maibana marhite edde pujian songon topik di mingguta sadarion. Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana tapuji matuhata marhite na maredesian buku ede nomor 4 ayat sada sahat tulu. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu di saluhud denggan ni uhum ni Jehovah tuahu suruh konokku do panginuman par hatwao tugijang jala pajojoku dioguarni Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon nunga ditatap ho hami bangsomon
Aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunon na haliao dohot siak ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha. Songon anak haholongan ni roham. Diaka si taunon. Asa masangap goarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia marhite-hite hami. Amin. Tapuji matu hata marhite bukwede nomor 610 ayat 1 sahatu ayat 2 BG matuhani. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu padua hondung. Tangihon hamu mapatik ni debata ima patik na parjolo dohot na paopaton. Aku do Jahoba debatam ninna debatata. Dan jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi kanonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalanna. Ai hona uhum na dosogot akka na marseneang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui. Dinaonomari ma ulah hamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba di batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom laylay, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu. Rodi isi ni huta ni halak pe mangibati hutam. Ai dinaonomari do ditopa debata. Langit dohot tano dohot laut. Dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradianan neng jala di parbadiay. Ido sahatna. Atong rap mangidugugo mahita tu dibata lao mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan dibata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tapuji tu hata
marhite bukwede nomor 171 ayat 1 dohot ayat 2 tadai ma'au. Tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudusan. Sitopa nasa na adong. Paruhum natigor. Namakuhumi jolma manusia. Narodo kami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahula kami marhitesian pangaluson nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakatyon nami nasoture. Ro di pangalo nami dihisap-hisap ni roha nami. Nah tamasi tutudo hona uhum kami ala ni dosa nami alai. Na tarsosol bagi rohami noaing alani asima roham dihami ale de batanami perdengkan bahasa jala para si rohado alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sama dosa nami saluhutna jala suruh matodi perbadia tu rohanami be asa terbain hami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinar bagam diakan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutu ahu asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jakoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dapdap botardo bahenoko songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 672 ayat 1 dohot ayat 2 tunggudang si tutu. Tunggodang situtu laonmu atong di pasahat tuhata tuhon yang adong betiking manalem batahe molumi bahet kiruan tokong say patu pamai alani tuhani so makirim balos na tuhon di batado mani danani ulami manang na adong parbueni ay lambok do sawarani tuhatai romaholas manang rohami say daing otokong hatani tuhani mangarahon col matutuhani say patu pamai alani tuhani so makirim balos na tuhon debatado mani danani ulami manang na adong parbueni. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion imana tarsura di buku Pesalmen Biddu 50 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat onom tajahama margati soring. Ede si podaon taringot tupelean dohot panguluyon nasitong. Ede sian si asap makuling do debata Jahoba jala martikting tu tanoon sian habis saran tolhas rodi hasudutan. Sian sion situanon dihandinggan marsinondang di bata. Sai narodo debatata jaladang tagamon hohom ibana dijolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di pio do akal langit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona. Papunguhamu matu ahu akana daulat marroha akana marpadan dohot ahu marhite hite pelean ayat onom rapak meta majaha. Jadi dibaritahon akal langit mahati gorana ay apala debatado panguhum. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite kor merikuai. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 716 ayat sada sahatu ayat 2 Namamulu sandong muluon, kuto sama
dako maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dong atas ha porsiaw di sadok kortibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak di tebata Jehovah nasa sadai imana ditubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Perbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni 100 na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surugo lau hundul siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemolak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di Parbadia jala adong sada huria na badia huria atau penyala Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na madok mulak mangulu sugu daging ni halak naong mate dohot dia nguluan na sora sudah amin. Tapuji ma tuhata marhite kor ina para hari Kamis.
tatangihon matik ting nihuriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan mingguon, ima minggu tanggal 10 sada Februari 2024. Naparjolo, guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu estomihi, dohot topik, Yesus do anak ni debata, tangihon hamuma ibana. Napaduahon jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguon manogot dohot arian ima pendeta mauli halomoan aritonang STH. Pandita HKBP Epipanias, Resort Balikpapan Utara, Distrik 27 Borneo. Parhalado dohot huria madok moliate tu pakkobasion ni amang pendeta. Pendeta Haris tanda huria sitorus STH MM marhobas di parmingguon arian di HKBP parmingguon Cirarap. Huhut manguluhon pelantikan guru sekolah minggu, pelantikan panitia pengadaan rumah dinas huria, dohot patadahon calon situa. Napatuluhon pilihan khusus. Di hari sadarion, papungu pilihan khusus dohita tu haporluan pembangunan HKBP Bonang Indah. Na di pasahat marhite amplop na naong pinarade ni huriatta, jala di pasahat ma tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. Napaupaton, berita habot ni roha. Di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 naung salpu, nunga marujung ngolu sahalak ruas ni huriatta ima amang Richard Juniko Hutagaol umur 40 tahun namaringanan di Perum Medang Lestari Blok B2 J10 masuk WE Prata. Jala di hari sadarion minggu tanggal 10 sada Februari 2024 di pukul 10 WIB di Patupah Huriatta ma parmingguon di bagas ninasida. Tatangyakon ma asa sude keluarga na ditinggalhon naung jumului dilehon hagogoon dohot pangapulion sian Tuhan debata. Napalimahon parguru malua mamuka di hari sadarion minggu tanggal 10 sada Februari 2024 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gereja nang dipatupa ma persiajaran parguru malua tahun persiajaran 2024. Napaunopon Bajar seksi perempuan mamuka di hari sadarion minggu tanggal 10 sada Februari 2024 sahat tu hari minggu tanggal 10 Maret 2024 dung sidung permingguan manogot dohot permingguan harian seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon Bajar makanan laho manupahi tu haperluan bonataon seksi perempuan HKBP Bonang Indah. Tatupahi ma ulauni bayan sangap di guarna. Napapituhon rapot huria. Di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024 nanaingro masuk pukul 10 WIB sahat tunasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah nang di Patupah Huriatta do rapot huria HKBP Bonang Indah. Naing manotopon program dohot anggaran huria tahun 2024. Marpardomuan tu rapot huriaon persiajaran marguru malua dohot permingguan botari masohot majo. Di pasada ma dohot permingguan manogot dohot arian. Napawaluhon surat parmahanion sian upui heporus HKBP. Surat parmahanion sian opui eporus HKBP tatangihon ma marhite gabar dohot video di ujung nititing. Napasiahon totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sude ruas nehuriatta
asa boy tapasahat toto ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boy ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 000 sada 0 onom sada 554 atas nama Sape Sitorus. Pasapuluhon, pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu, hamau liateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boy mata pasahat marhite situa wik nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Napa 10 sadahon. Parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguan nong salpu, boy ma tajaha di file nanong di pasat huria, marhite WA di ganup wik. Napa 10 duahon. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata, pasahaton, selamat panjang umur, go'las ni roha masude ruas ni huriata, na marulang tahun hatu tubu, dohot marulang tahun hot ripe, siat tanggal 5 sahatu tanggal 10 sada Februari 2024. Hatan itu hatta si peopota imanatar surat di Galatia onom ayat sia. Alai unang marnalo jahita mabahen na denggan. Ay namang gotil do hita muse ditikinai, ang goso pargale hita nuay. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubu, dohot marulang tahun hot ripe, boy mata jaha di file na naong di pasat huria, marhite WA di ganup uik. Saunari, tabereng ma surat parmahanion na pinasahat ni Upuy Heporus di slide manang di layar. Surat parmahanion ni Epurus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024. Didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, dohot parsawaran ni todi porbadia mahamu salutna. Sada patujulu. Ia di hari 14 Februari 2024 naneng roon patu paon ni negarata, negara kesatuan Republik Indonesia do, pemilihan umum, manang pemilu. Na paonopon ma pemilui di pamasa dung reformasi tahun sada sia-sia walu nang salpu. Alai pemilu na paduahon mai dung masa sahali pemiliton. Tu akka calon presiden dohot wakil presiden manang pilpres, rap dohot akka calon legislatif manang pileg. Alani tama si tutu ma ta para tetehon lapatan ni pemilui songon na mangihuton. Parjulu. Pemilu ima sada sian situhuni sistem demokrasi na patuduhon pa buah masyarakat do na punah waso manang kedaulatan rakyat. Lau mano tuhon ise do na naing gabi presiden do wakil presiden suang songoni nang wakil rakyat di DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi, suang songoni nang DPRD kabupaten, do manang kota. Alani prinsip kedaulatan rakyat ima ungbahen na ikon di patupa pemilui hobartu odolanna ima. Langsung, umum, bebas, do rahasia. Jala ikon lidang, jala tigor, pardalanna, manang luber, jurdil. Los alanima umbaen na somal dido ia pemilu ima pesta demokrasi. Paduahon peran dohot tanggung jawab Huria Kristen Batak Protestan di pemilu 14 Februari 2024. Songon Huria tung di parhatopot Huria Kristen Batak Protestan do pabua na dohot do dirina bagian ni panguluan na di Portibion ima na sinuru ni debata tu huriai tu tonga-tonga ni Portibion asa parsidohot
patupa hasonangan ni polis mananghuta nagabe inganata. Patudos Yeremia 20 ayat 7. Di parhatopot HKBP do pabu amarhite pemilui Rosian debatado panggonggomi. Pasal 12 kompesi HKBP sada sia-sia ono. Jala ditikinados ikon tatangyakon nasida. Jala tapaingot nasida molorikot. Laos terjodoh hita gabe ale-ale ni panggonggomi di bagasan hasitongan. Laho patupa hadumaon di Indonesia on. Selani tungu laon namar situhu do dihita songon warga negara Indonesia namar napunahon hak suara patuluson pemilu 2024 ton di bagasan parsitutuon natakas. Alani tama masado masyarakat mamakai hakna di bagasan pemilui sadenggan-dengganna. Songon hataridaan ni kedaulatan ni rakyat. Lahu mambuan hadumaon tu sude masyarakat. Dadaholan tu narikot tu diri dohot horong sadiri. Jakobus 2 ayat sada tu 10 tulu. Patuluhon jauh-jauh pastoral ni porus HKBP. Alani songon huria si noarahom matu sude ruas ni huria Kristen Bata Protestan asa parjolo. Manangyakon anggiat lam tudengganna na pinarbuehon ni pemilu 2024 on. Anggiat lam tudengganna pembangunan lam mangerbang jala togu demokrasi hati goran dot hadumaon ni bangso dot negarata. Tatangyakon nang panggonggomita asa toktong netral sitong dot tigor mangula-ulona hombartu asas keadilan dot akaruhut natongon mardalan. Paduahon patujolohon nasa narikot tu bangsota digijang ni patujolohon narikot tu marsa sahorong. Lahu mangadupi hamaolon na macebalgani adopen ni bangsota di tonga-tonga ni parsiaduan ni salut bangso manarihon bangso na bisa diri jumolo sian akka bangso na asing. Ima nalam dao sian nilai-nilai hati goran dot hadameon tu salut. Jala maralo tu orientasi ni pakubesion ni HKBP tahun 2024. Ima HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Patuluhon songon nang takas jala satia pinatuduhon netralitas nami. Mamukasian bona ni pangaradeyon saat tu partikian ni kampanye pemilu di bangsota. Ia eporus HKBP songon uluan huria namar ruason ruas namar ragam aspirasi politikna. Songonido di johor de bata tu sudah aparatur negara somaribar nang tu nasian ruas ni HKBP asa toktong setia tu sumpah jabatan asa toktong netral di napasauton pemilu natigor bebas jala rahasia jala go las ni roha situtu paupaton taradu ti mahadameon dohot hasonangan di hamamasa ni pemilu asa toktong kondusif. Palimahon tu sude napuna hak suara jinouhon ma asa parjulu. Madiori hatorangan nasitong dang marojahan tu hata-hata nasotutu manang hoax. Taringot tu ise sipilitonmu tada calon sipilitonmu boto pardalanan niya kaulaonna tada nang partai politik
na mangusungi bana. Boto takas. Manang natutudo na sida sumakapi hadumaon ni sandok raya Indonesia dohot hinatugo ni hasadaon ni bangsot tasude. Manang naholan makarikot to diri, manang horong nasa diri do. Taingot mahatan itu atas songon natar surat di 2 Musa 12 ayat 21 dai namandok. Lului masyan sadok bangsoi halak akan namar sihohot maroha akan nama kabiari debata halak parroha nasitong akan nama kagigihon pangomoan naso turuti dang jadi majalo pabotohon do pararaton barita naso tutu manang akan nama kohon hosom niroha ima hoax nabui patubu parsalisian di tonga-tonga ni si hatoropan. Jalan namang bain dirim, padu-padu dot paduahon. Manupahi pemilu, marhitina borhat tua kainganan papunguhon suara. Una ngadong naso mamakke hak suarana. Laho mamilit sopola alani na pinaksa. Jala bertanggung jawab memilit sian akka calon presiden do wakil presiden DPD DPR RI DPRD tingkat sada do DPRD tingkat 2 naung takas mangula jala diaporsiai patu pahon hadu maon ni masyarakat situlah hodo politik uang do politik identitas rodi sudeta akka na mangula asat terpilit marhite kadalan naso sitong. Patuluhon parsidohot marmahani pemilui marhite na dohot gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup inganan pamilito tabi. Asa marhite gabe parsidohot hita mangorui ia so mangotapi pangakalion. Paonopon manangiakon saluhut ruas nia KBP na parsidohot di kontestasi pemilu 2024 on. Anggiat bolas na sida parsidohot. Lau mangula di tonga-tonga ni bangso do negarata gabe sira dohot panondang. Matius 5 ayat 10 tu 10. Alai huhut paingoton na sida pabuah sakap ni politik dada hua so sabing alai tung hadumaon ni sudedo napa paton penutup songonima tonaon pinasahat di bagasan tangiang dohot pakirimon di haradeon ni sado ruasnya KBP laho patupahossa di bagasan las niroha. Tatomu-tomu ma pemilu 2024 on songon tadani parsidoho tata laho paulilihon bangsota lumobi songon huria namar parsaoran oikumene jalana inklusif hita di ujungna holan sasada Tuhan ido na tapasangap Kolose 3 ayat 17 Raja tarutung 24 Januari 2024 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Robinson Butar-butar. Tapuji matuhata marhite kor amasion.
tapasahat ma peleata marhite pelean sada a dohot sada b laos tadehon masiat bukuede nomor 117 Jahoba de Batatado. Puso ko ikot
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion dienet sian Evangelium Markus bidu pasiahon mamuka sian ayat 2 sahatu ayat sia. Markus sia ayat 2 sahatu ayat sia songono mahatana datangi homa. Marsangap Tuhan Yesus diduluk. Dungi salpu onomari diarahot Yesus masih Petrus, Jakobus dohot Yohanes. Itogi homa nasida nakok tu sada duluk natipu tunasuhi holan nasida gabi mubama rupana di ida nasida. Gabi marsid lama akka ulosna potar sahali na so dapat botoon ni panusi di tanoon mabahen botar songoni dungi di dana sidama si Elia rabdohot si Musa na makatai dona sida dohot Yesus. Jadi do si Petrus jadi di dok si Petrus na makulingi Yesus guru dengan nai di son upauli hami ma di son sopo tolu sada di ho sada di si Musa, sada di si Elia. Adang di boto na ni doknay, itong hatahutan si tutudo na sida. Jala Roma obun sada mangalinggumi na sida. Laos makuling maswara sian bagasan obuni di doma. Odo anak kaholong aku, tanghok kamu maibana. Alai di nama naili nasida dang agyai sebedi ida sasada Yesus do akop nasida. Jadi lahu tuat siad dolohi di popai manasida undang di pajocor na di nasida itu halak ia sojolohi anak ni zolmai sian namate ima sahatna oras madihita akama ngakenang Pangpola masih ada nanti, pola do, ayo hutan ada sudi, pangpola kan, aladang berubah dope yang gogowar, marga pe, inang petong dope, dana pedang berubah dope tong dosa ada, nomor sepatu pedang berubah dope, holan ukuran ni baju dona berubah tik, saya saplon nomor satu nggak bisa puluh itu, batik arwano tu bang manu harus untuk salah nomor kan, nomor rekening pedang berubah dope. Alai dong tabak sian BNI itu BCA. Dok tiberi alai koberi pakeon matransfer balajo sa sentralisasi. Akan nama niop BNI itu nggak berlaku. Tangan dong lebih berubah kan? Las roha di Parjepangan sadarion. Ala 3 tahun nak salpo haruares kanami janon. Tu Kalimantan di resort dari Tapan Utara. Ale tiking nak kening sasitong ikut wanon dado. Padita HKBP Resort Balikpapan Utara dot. Kalau di bahan Padita HKBP IP Panis sera fungsionali deh. Sera udah nihuria do kerito. Ai mau dok Padita ni HKBP Bonang Resort Bonang berarti dia fungsional di sini. Ale mau dok Padita Resort Bonang Indah berarti dia pendeta resort. Tang nah klarifikasi sarupa do sastong ngai. Kamangat kenang ala titik kena warpudion paling sedikit 6 bulan terakhir agak rutik kami nang tutar-rutung. Kalau nasa tahun nggak tulu hali, tapi nah bulan 2 rupiah kan, kalau no bingung perterpelo kami mereka, tiba-tiba bapak ini banyak kali tagihan din kan, Allah memang agak rutin mengikuti rapor-rapor doang. Nah minggu nasalpu saya tanggal 7 tanggal sia, kobor ramai tanggal 6, bulan tanggal 10, madohoti rapat MPS AKBP, ala di luas dipercayai gabe
MPS HKBP Distrik Borneo sekaligus gabi kepala bidang kepada bilang ko Indonesia di distrik yang sama ala yang gula nahot sa sitong dapat ditarisok dot. Jadi gabi sa ikor rutin utar rutung. Tang minuto bulan naro lam sih. Ala mo loro bulan naro tang marjam kita besok nanti suatu kita gion ni nangun non. Tang tahu perasaan itu. Gabi sa konna ida aro di tahun ini nanti. Anggut tu jauh tong nang malawada. Ay na bulan sadai tu jauh ni amang sirigar kan anon habis sianot tu jauh ni siya mamang siang ate. Ngadong rencana mo manugion. Suatu double ate. Sebelum meran nanti. Manang sebelum mas roha di jakka pagkobasyon di tengah-tengah ni huriata apalagi nak tinggal bui bigion suara ni upui purus kan tak solas surat dia sugari situai nak king majahi mo do gamu itorin gawe tong masih salah situ ya ini tiket ala suara ni borusi apalagi margana na berhubungan suatu tu mutar-mutar balas tuh dulu saya rasa suara ditunji su sini kan itu kan ini tukar perkembangan ni gawe besok ni teh anon gawe lalap iba gawe so di pasah jamita nah parapun di sahat mata bini inang sahat tabini ija saya posroha dalam waktu dekat kita bisa bersama horas mari kita akamanga kenang di bagasan sederion masuk mahita tu minggu estomihi na marlabatan jadilah bagiku gunung batu tempat perlindunganku Saihoma gabe partano bato wadiau san pesalmen 31 ayat 30 jala itogu-togu topik minggu kita kamanga salam umura afit tabahami hatani debata jala tahap persiai di topik minggu sedarion Yesus do anak ni debata tangi hon hamu maiban Yesus do anak ni debata tangi hok kamu ma ibana ayat 3 manak kay sa turpuhin niya ka mga kana ingot mo ba unang ibering at tungal kita bidah so na usuro man sa ayat 3 ni kuro de yung kung sa hindi kamu sigog lang ya dapat dong itu teh ayat itu tong Jesus do anak ni debata tangi hok kamu ma ibana lausido nanay gabe ipola ni Jamita di minggu tersebut paling sedikit ada 2 bagian besar yang harus kita perhatikan. Yesus do anak ni debata imana berjulu. Naba 2 hon tangi hokamu ma ibana. Maka porsiai Yesus anak ni debata jalan naba 2 hon olo manangi hon ibana. Akamanga kenang malo jujur hita ada ngadong arsak, da ngadong hamaolon dan ngadong sitaonon molo rap dohot Yesus nggak ada datung dapot titai molo saita bege zamita saita zahai evangeliumi sehari-hari ma dapot tita kamanga kenang molo tikos porsea tu Yesus gabe tu warsak na bazupang dohot Yesus hampir tidak pernah dang dapot titai kecuali molo solomo rohana mengihutton Yesus. Karena sampai hari ini prinsip kemanusiaan juga begitu. Ayang ko solomodo rohamak kamang mamerengau kaluar roho dang marminggo nak kane. Ido teh, teh uni ekel si poruson. Porus teh, memang gabi ngot porus. Ido kan? La pohahu dok, holan ni berek titingi. Pad ditarito nang ngabi nabor ngato 3 tahun dok salpu. Do teh nama nak kue pengin nam si putus manita. Marak-rak naso gulang dang marminggo biawin. Ido kan? Alai akana porsea tu Yesus akan selalu mengingat kemana Tuhan Yesus. Ido baina tu dia lau Tuhan Yesus berjamita, tu dia Tuhan Yesus mengajari berbondong-bondong orang. Ido baina masa Yesus memberikan makan 5.000 orang. Itu tidak diundang loh. Daksongon natare na di GBK ini. Daksongon natare na di Jakarta International Stadium teh. Ido teh JIS. Mau bahasa Inggrisnya JIS teh. Untuk saran ini betul. Song sigi beranikan. Ido daya tampungna tulu marpuluhan ribu do ido 1 juta itu mungkin nanti kong mata-batai ala ahana haruar set pamangan ni Tuhan Yesus ada pasu-pasu do ay ganu pasupang imana tu namar sahid ipa malum ibereng imana ipa lualugot ibana dong namoding ipa hehe atura paro 5.000 halak 4.000 halak ilyam mangan lobi muse jadi lobi teh ido ala serotang sih teh
Gabi lu. Ido dah dia mata no aisoni. Ya biar kamu dong pesta lubis banganon. Aru pertangyangan ni pungan ni nape orang. Terus ada nama ngani hamu jam sipur balu bis banganon ni. Lobi berarti nang kamu latih. Ima. Marlobi. Artinya saya dapat apa supaya sudah narap dohoton Yesus. Salai kecuali kang lomoroha. Akan marsak ia puli. Akan adopsi tahun nonna. Pergugo menghamang dain. Dan itu he. Terseru pada ya kamang kenang dakota asik pengalamanmu ala paruta-huta. Kalau tidak ada hiba, unang mabadida amak juga. Olah situ amarjua ngamabiri aku. Saru pada bola mereng lewat guru matematika ni ada. Biar ni ba mereng guru, so tungi pukudu dia besok tidak persoalan. Iyo dah kan hormat dua mereng guru. Bon waeng bago las padita lewat tu si wain tu. Iyo dah. Nazolo tikira dana ingot tamu mazo akamang na isa masih biaran. Ngaro polisi mulai na. Go awas adong pistol lain na kan. Lewat padita. Kira Tuhan Yesus satina. Dan kita bayi dah sihir kembiar doida. Mau lai batu jauh ni jolma. Lai nak padita tu jauh ni ruas bah tu wari. Ai perjauh pe lomok doh dia sih. Itu fakta. Itu dakta itu. Donak perseyamu persoalanna. Ya aduh alhami gabi kancak anak palawate. Nasugut agak kuat tajam itu ala kujamuel. Ya harus oni mangula sada-sada huta. Tabula kedalaman tu rak pola udah gua restong. Asal ropat dita tu huriai, bitertabar pengeluaran huriai itu persoalanna. Pola ro nasosomal situai minum susu, enggak minum susu. Pola lo saya mereminggu pitor mangan ikan konsistori. Mangan. Tambah si karet. Ujung ngawan laporan, manur susu sekian, manur manuk 3 ekor, manur cabai sekian, manur sigaret. Nah, siap itu gerbak ada sigaret nah, sahat tuji samsu. Apa pengalaman orang bangun. Itu faktanya. Wasrahana, alatnya hajirunna, alaro padita. Bangun waeng nang pola soni kan. Nang alongi sanai baid do. Palingan lo malau mulak batu rumah kayu saya dia mau langon. Akan isi datang rangkap paling rumah kayu paling Sumarekon basugo ngamu lagi pada paling tinggi Lipo Karawaci nangalang kan ini pertibo sangat betul apalagi di masa ini Tuhan Yesus itu benar sero di dia Tuhan Yesus mangula saya tinggi lo si varian nisol malannya dabu me las tudus dia kamangat kenang moladong ruas naburzu bunga nama naburzu adong musehepeng na pola ro itu ro ngaro mang siregarin nan mang langi mai torinon naro malah yang ngasing enggak soro tahu torin naro tong ala bursu do tong dah ai Tuhan Yesus ka bursu do isari do saluhutna salina ya kamang dakya ulaon ni Tuhan Yesus mabai marsak akan atoro kehadiran dan pernyataan Yesus kapan dan dimanapun selalu membawa sukacita alani idolon ni Tuhan Yesus idolon nadang dong nangsing dang mengersahi kecuali terganggu kepentingan bayi do tong anggo terganggu kepentingan bayi do dah song nomor periode mulu terganggu merupani kepentingan sahala bendahara nami oleh rupani roba padita na tigas bahaya do ay song nasing do kugiring komamonin taksoni padita na musikan anggo terganggu dei alai mo liuloy to hurun bendahara odo padita na sitok torinon ro. Hanya saja Bapak Ibu terkadang banyak orang yang percaya yang kurang memahami. Banyak yang kurang memahami akan perjumpaannya dengan Tuhan Yesus. Pajupang do, aladang pala yatu si aha lapada di perjumpaan ni. Manang sederhanana, marminggu do, aladang adong pola diingot aha ipola ni perminggon. Ujungna songoniro mulak. Songoniro hipal mulak. Laswa dong nataba na morotik moru pilihan na alam moru penga alai pasal pilihan na. Karena apa? Perjumpaannya itu tidak benar-benar ingin berjumpa dengan Tuhan Yesus. Manang meminjam istilah nih pendeta Dr. Donald Sinaga tidak menimbulkan efek perjumpaan yang kreatif. Alania kamang taingot malam minggu kita korodong hamu bau paling sedikit tabu baiknya. Itu tan amangi puruskan? Ai gabi. Ido sampai kelalakan. Akamang kenang yau saya molo hubigi laguon saya las duro aku pasti kamu pebo tuh lagi populer besok tuh nuaingon
Lagu ini diciptakan Bang Tagor Pangaribuan. Lagu rohani. Tapi syarat makna juga. Lagu di bait pertama itu sonon. Mungkin kau selalu menduga. Di bait kedua itu musik. Jangan terus sama jenang. Jangan kesal, sadut dong jangan. Apa kalau mau biar ramon ini ah? Itu sama redeng. Ujungnya referennya. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan dompetku itu? Cintaku. Nah neng dohonon naik sila kamangat kenang. Dia akan mau meyakini. Dia sendiri yang datang meyakinkan orang. Oma mau lepas semangat tuh. Dia kan berbanding terbalik ala coba membandingkan dua lagu ini. Lagu pop terkenal dong neng si Ocean si Utasoid Alanin Dion. Ahmed Dena. Oh pas dia aku harus teri ngebah. Memang gue bagian bangit Dihoni aku harus itu bing apalagi menawir. Pertama na idok sonon tarbigi ya wito siana lugui. Nah kan? Adong nama dongani ho disan. Itu kan dari logo di. Alai hebrena bagi hamu mah. Dapoto na satu kipe itu bag. Amse. Mangalapati niat tok unak siya na logo hutad daho. Itu maksudnya. Harus kamu sendiri yang datang. Itu kan? Aham sila sa tanah teh. Dapoto na satu kipe itu. Tarhiri mau disada hatorangan unang sian alogo dang muru kau ima aing go mengerau kret di songoni ketorlas doromu masa pala mabiramu ndak usah menapik lah ndak usah malu-malu ya kalau nadong musik matkuling karaoke perperjulo buat kena to menarik jalan memang aku selalu positif posisi itulah kebutuhan orang sekarang iya kan iya kebutuhan deh aku sehudo deh cerita-cerita tidongan. Mungkin 5 tahun yang lalu orang Jabodetabek itu takut mudah-mudahan dan salah. Begitu selesai arisan marga yang dikerjakan apa? Down. Pasikat patita terhelala partikianon cari kawan ceka 5 samisa namar bau bemai do marjoker lah itu faktanya loh kenapa kita malu-malu barani do permergaun apa lagi pedita hasil pek jamitein anggo jalang-jalang itu tak bener itu tak pakai partikianon itu kan itu mula macam 11 atong saya mah bolong masude bebani gereja mamusi menghadapi macam mah itu naneng au positif me do hida bau sung ngatong marjoker karma namar bau ai so tahat do pe iba ngai tekana mangonin na ai di peson itu kan ai itu namar pes 2 nama teh so tahat do pe nang bau na ima mangon so tahat do pe iba ngai tekanin na muse itu kan sekarang apa yang terjadi? Jangan ngomong besok ini. Sedangkan warkop pengen tutup, jangan dong besikan dong bro. Jangan dong benar joker sih. Warkopnya sini di RD itu hei. Jangan dong besi. Alana sudah live orang sibe. Nggak tutup kan? Karaoke sekarang kita. Kalau saya pertanyaan, mar musik, mar RD, joget, habis beban. Positif may berek kamu itu. Unak kalau nama RD nai, suatu hidup kamu ya nama RD dapat di tahun. Mabulok stres dia kama. Aisyar mau pebe ngasih stres. Masuk tu pungalina hon namar badaya rupan. Masuk tu na pulung-pulung, hola namar ngurutu. Masuk tu panitia pembangunan, itu di memang rahat. Na paling dakyai itu di mana kok marede. Dapoto na satu kit torsai do bebani. Apalagi mau di ya kepunga-punga marga marede bae kok kamu mah. Terlancar kan? Nah ini. Jalang-jalang per jamita 300.000, sawera baru 3 juta. Iyo persoalan. Orang itu itu fakta loh. Fakta deh. Na siringan wangi surau mengulu pertanyaan bona tahun ala habis pertanyaan isuru marede mengalangi panitia itu tuh mau lupa dita marede kan tersudeng do menawere agak bela ala betul pukul mola marede olah persoalan nisi Tagor Pangaribuan akamang kanang dok nanang bulingot tadi si jangan salah menilai akhirnya bisa kita menjadi salah paham. Dok, jangan paksa dirimu memahami sesuatu kalau kamu tidak mengerti. Ai sei boto horo pe manangah ngetor nang putenamu, nganang analisamu. Ujungnya satu ngaro dibeke ho ipara 112 barang na binoto bi. Ujungnya songone deni parsi borong-borong ima.
Ida da sia dia da mulani pa mola molaon itu da sia si gajang dilai nang se saha main iba bola dia paksa dirinya mengerti padahal memahami tidak sedikit pun dia tidak tahu bahasa gamatong iguria peolo do songoni itu kan yang teh oti gue dok pedi teh na toropong ini tolong dena rom saya dibora songni terus lama kamar tu kamar di marisa pedi teh ngasai benda persoalan itu kan molo sodiat tu si hodo udang paksa diri jangan salah menilai supaya jangan salah memahami manusia kan mau seperti itu pakamangat kenang kalau masuk tidak tutur pohon Petrus itu salah satu murid Tuhan Yesus yang begitu dekat tetapi dia reaktif lalu reaktif terkadang itu saya pazulu-zulu si Petrusson ya do ibita damu do monis kenang mangejek-ngejek song monis molen na itu na bahaya ay seol pazulu-zuluhon ape na dok kenai 10 sada dok 10 tolu salah iyo manang 10 dok sia salah setengah diragukan setengah mungkin mendekati kebenaran ida labatanna mangejek-ngejek song monis ape bolong mami hari nenna no enak ngomong mami hari dah ala itor bolong itor 7 do monison ibolok kedon pa kamu mah tang nagawe si monis si Petrus artinya dia terkadang blunder dalam mengambil menyikapi sesuatu itor se 7 kodon kape sa sitonga nani dokon naipe tang sitong sa sitong kama kainang dito gyud Tuhan Yesus si Sianna si Petrus Yohanes do si Yakobus tusada duluk na tipu ala holokir rohana medo Yesus alaya doraksoi nga di pengok Tuhan Yesus na sida ay di sada tiki anak ni Zolmai ikom marsitaon do ikom mati alay kon hihi ay buhama sa sitongan ni anak kamangat kay nang tarzaloni rohani Zolmai nakita be nga holokir roha ape iktor gabe nang martadi martona maun ikom mati itu kan terkadang susah untuk menerima itu. Mereka sudah mengagungkan Tuhan Yesus. Ngapalah di babalgana sida Tuhan Yesus. Hape do Tuhan Yesus. Ayah ni Zolmai pe iko marsitaono do iko dileai di parsilakon. Ido ben nanako na sida tuduluhi terjadi transfigurasi. Terjadi perubahan. Tu Yesus. Nanak adorang nakok nasida tuduluhi sarupa dari bereng nasida ala holan nakok tuduluhi itu ben itu ada proses transfigurasi perubahan ai ngadi bereng nasida sada hiat dodonganna Tuhan Yesus itu salahna alai pamerengan ni si Petrus Yohanes si Yakobus gabi tolu jala marpahean na botar na mersillak si tutu biaya tuli di dok gabe marsilma akka ulusna. Tapi ada raksoi biasa-biasa saja. Alai ala anak ni debata hadona si Tuhan Yesus proses transfigurasi itu bukan persoalan besar. Jarada kolan ibana be. Ngadong si Musa, ngadong si Elia. Jala akamangak kenang teolog mengatakan kenapa itu harus dikatakan diangkat oleh Markus. Musa itu kan tipologi pemimpin yang diangkat oleh Tuhan untuk membebaskan orang Israel dari Mesir. Tuhan Yesus pelau manguluan do. Mabuan hita, mabuan akala berdosaun Tuhan nguluan. Elia juga membuat sebuah transformasi perubahan yang besar. Tu diri ini halak Israel jala si Elia do salah satu nama nakok tu Banu Gizam nakso mamulu sama dia. Ibarang nasi dah doi. Tolu tentu kan ada sesuatu kejadian yang luar biasa. Allah udah nak kaning, Petrus kan orang yang reaktif. Dan itu si bana sa si tongai. Ya lima di do guru dengan nai deson upauli hami madison sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia alai tong mana si dari si. Awalnya dia ketakutan. Awalnya dia tidak mau menerima Tuhan Yesus itu menderita. Apa dibereng nasida ma di bagasan hamuliaon na Tuhan Yesus. Dohot si Musa, dohot si Elia. Gabi haruar sen pamangan ni si Petrus. Asai di sini nasida. Itu kan ingin mempertahankan zona aman.
Mula menderita Tuhan Yesus, doh menderita na rohana. Iso mahita, undak pala laut tu Yerusalem. Asa nyaman hita. Dia hanya ingin sebenarnya mempertahankan zona aman itu. Hidupan na nidok di ekonomi, aidang di boto na nidok na. Ido molo nidok na subinoto, itu akibatnya. Pinadok na subinoto, ujung nggak masalah. Aitung hata hutan situ tu don nasida. Akamangat kenang tak pola delik partikian na Laos Roma obun sada mengelinggumi nasida. Laos makuling maswara sian bagasan obuni di dokma. Odo anak haholong aku, tangi hok kamu ma ibana. Inilah anak yang kukasihi, percayalah kepadanya. Jangan dapat kita datang melotajahan di Matius 10 ayat 10 itu ya kamang. Odo anakku haholongani halomuan ni rohaku do ibana. Hante ni debata adu. Odo anak haholongaku. Inilah anakku. Ido hatani haruar siano buni. Jala hatani debata adu. Mpabuah hotu nasida. Odo anak kaholongaki. Odo gabe Tuhan dihamu. Alani tangi hok kamu ma iban. Dengarkanlah dia. Tangi hok kamu ma ibana. Akamanga kenang walau suku kita nuaing dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Dalam kehidupan ini suara mana yang paling dominan bagi kita? Suara ni dia mana dominan tatangi hon nuaing tonga-tonga ni portibio. Suara ni debatado? Pastilah ya. Pasti deh. Suara ni debata nadingga tatangihon itu akan membentuk karakter kita. Akan membentuk integritas yang baik. Tetapi tidak menjamin isi tas yang baik. Persoalan kebe ngatong manangion hati ni debata. Tapi membentuk integritas yang baik, membentuk kualitas hati yang baik. Molo sitong manangihon hati ni debata. Molo ido hotdoi persoalanna tergoda do hita kamangak kenang di tongga-tongga di portibio, jangan salah. Banyak godaan-godaan yang terjadi. Ya ada hujaha di sada artikel dari Google. Dapat tusong cerita nih salah Perdana Menteri Inggris di United Kingdom. Ia ini Perdana Menteri yang sangat terkenal. Mengulama atau di tahun 1940 saat 1945 sojo saperiudi masuk musik 51 sampai 55. Aku boton nak kiata jahe. Ada beberapa pengkhotbah pernah mengkhotbahkan ini. Warna si Winston Churchill. Dia luar biasa. Iko marpidato ibana jam 10.00 waktu setempat. Ibarita aku dang binoto dang mar mobil dinas ibana. Gabe diputus son ibana ma neng mar taksi. Jadi di stop ibana ma ada taksi sodo taksi i. Jadi holen dibuka. Bisakah mengantar saya ke tempat sana ini dengan jarak tempuh hanya 15 menit. Dan tidak ada supir taksi, maaf Pak, saya tidak bisa. Karena waktu yang bersamaan saya akan mendengarkan pidato Perdana Menteri kami yang sangat terkenal. Tapi ibana dari kona. Saya akan mendengarkan pidato Winston Churchill dan baik karena saya sangat menggandrungi beliau. Babu hama tertabayak masuk akamang semua ibarat tornaik do perak ni berarti. Segari marupani baju pak kita menang hidup kamu. Itu dia lah. Itu mall. Orang dot ada mbah. Ning marjanita pat di tarito nang luar biasa pemul satu ibe. Begitu teh. Song ni matto. Ibe gimana? Tangole bana manaruan. Ala ni holong bas ni rohani Perdana Menteri onina itu riba imana dompetna. Ya kasih uang pound sterling. Agak lumayan banyak. Wah itu congkor si birona tuh. Baiklah Pak, biar saya antar Bapak. Saya tunggu sampai selesai. Persetan itu dengan pidatonya Perdana Menteri ini kan. Persetan itu. Biar saya tunggu ke mana pun Bapak saya antar. Biarlah nanti. HP-nya julu dan ngadong dope YouTube siaran ulang. Biar aja lah dia berpidato di situ ini. Kok kamu? Ido ben nado kalak batak nama doa kamang Pak Nemano akarengreng.
Marara do mata mangida he pengendang wato. Dang ida he? Ida silo dong. Idang ida he? Dana ki beber kamu. Amgo hiasoni orang tua guru manukun. Umur 30 tahun. 1 tambah 1 berapa? Enggak tahu inna. 1000 tambah 1000, 2000. Kau tahu? Duit dong inna. Baik kok kamu mah. Boy do berubah integritas. Aolah lain sesat. Ya itu tadi. Pak ni manu akar reng-reng. Marara do mata mangida hepeng. Guarra pe hepeng. Heba pengeluaran. Itu berubah. Jangan-jangan suara Tuhan yang sudah kita katakan membentuk integritas kita bisa berubah tiba-tiba hanya karena ada godaan. Tapi turpuk tadi bagasan sadariona kamang di dok. Anak kaholong aku don. Tangho kamu ma ibana. Dengarkanlah dia. Ulaut tado manangi honi akamang. Moloneng tubuh haporsiauta, nah memang itu manengon hatani debata ado. Di paham ale memang istilahon dapat tu sian pengajaran di Katolik don, ale mar rikotia don wihilala di kita. Buhalo sa sitonga asabui mangula hatani debata mulai dok tangihok kamu maibana. Ternyata punya proses juga. Idok naparas dulu dengan istilah lexio, majaha, mabigi, hatani debata doa sitong. Membaca, mendengar firman Tuhan dengan baik. Idok benar dong istilah nuaing mabiga kan? Majaha, Bibel, ganupari. Idok benar muncul almanak. Idok benar dong pazonok kamu matu debata. Ikonizah do. Kalau hamihan sakil warga. Oleh saya ada dong Bibel jauh nami, itu kami saja. Pis oleh saya ada. Ipion ngama la konai dia sangat kan. Bamol lo mungkin nama jahat Bibel libat tong dah. Malu sina kaya Bibel, olo dilagay babere dia aku nih tahun ini baru kan. Olo may go tili ba unang kerja do tarinda man saya. Ay berat na. Manuai ngakama ngakena mereka mu masuk. Mau dimanapun kita bisa baca kan. Mau bahasa apa? Tinggal bahasa syarat yang enggak ada. Mau bahasa Yunani, klik aja. Mau bahasa Ibrani, klik aja. Mau bahasa Arab, buka aja ada. Semuanya ada. Jangan dong alasat tanah sodong Bibel si jahota. Bacalah tiap hari. Baca firman Tuhan, kitab suci 2 tiap hari. Lexio, membaca dan mendengar. Itu na parzulu. Itu dah sorna. Itu benar di dok si Paulus di Roma 10 ayat 10 gitu. Aisyah na tumangiho doroha porsiaon. Ia panangiho nani sian hatani Kristus do. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Nah berdua on ada pakai nasida istilah meditatio. Sian do keluar kata mediasi. Maledok bermediasi kan dia memang benar-benar menyendiri. Merenungkan firman Tuhan. Dia renungkan firman Tuhan. Ahado nanang dohonon ni Tuhan tu iba marhite hatani debata. Setelah sederhana aha mana neng dohonon ni debataan non tuhita marhite sami tahun. Dia meditasi dalam kehidupannya. Aha nana yang dohonon ni debata. Di jaha ibigi kau direnungkan atau. Unang ngayon do semua ni sifat akan apa lagi itik-itikin apa video. Benuai kan igandrung izol mado. Apalagi ruasnya kayak bibi. Kalau subuh be padita ma be mek dak padina sitongin nama. Ini berat persoalan na, jujung nga mulak, tahu na maraming wita buin. Ano jamitin na, pokok na tabu ma, mekelek terusin na, mekelek terus, mulai kedatangan sampai ke pulangan, semua kita tertawanin na terus. Siap dia do turput anak kening, dak pingok bena. Ayun na mekel nama terus, iyo. Siap dia ma turput na besukun, ada kubo to be, ay na tabu padita imanya terus tiap minggu, ima padita resok ten namusi. Tapi padita ni hakai do tong na padita resok ni agabi dia boy. Iyo kan? Perek kamu mana yang di YouTube? Boy do mau orang tong molop galo marsongoni, mengatur menurung lihat sendirilah. Ya, tapi memang itu yang digandrungi orang sekarang. Ternyata bukan itu. Dengarkan, baca, dengarkan, renungkan. Nah betul luan dok istilah oratio. Suku Tuhan ini di bagasat tangyangmu. Suku. Bertanya dan menyampaikan kepada Tuhan apa yang Tuhan inginkan kepada kita. Kon takas isu. Martangiang ulau tadi
Persoalan yang terjadi saat ini juga itu menjadi dilema juga bagi kita. Saya pintar menghafal ayat-ayat Alkitab. Saya sibuk berbicara tentang Tuhan, tetapi lupa berbicara dengan Tuhan. Sibuk berbicara tentang Tuhan, bicara dengan Tuhan nggak pernah. Bodoh ku hafal sian Kejadian 1 Wahyu, alai holan menghafal hola pasahaton. Itu benar dong istilah kinaking. Jangan sibuk berbicara tentang Tuhan, tetapi lupa berbicara dengan Tuhan. Yang paling utama adalah berbicara dengan Tuhan. Itulah saat-saat meditatif tersebut. Ayang gohola menghafal Psalmis 110 sia itu bodoh cal masih. Tapi holan menghafal doi. Bicaralah dengan Tuhan secara baik. Napa upat tidak ada kontemplatio. Mengunyah firman Tuhan itu. Kepamasuk kota di bagasan pernguluatan. Di pahusor-husor sama si Maria. Iya si Maria di peok dohatai jala di pahusor-husor. Tuhan Yesus mado di Lukas 10 sada 20 lui martua maakan au bege hata ni debata zalana upeos. Na parpudi ikut diulah hodotong dah. Ayang go holam maddo ko inna museman non. Ay sona matutung pamanga maddo api. Tang matutungi. Hata ni debatana ni hapor siaumi naong ni renuk kami naong ni tinangyak kami ikom manguda doi tarida di tonga-tonga ni golum. Asa Jepang asau na didok ni Jakobus 2:10 bitui iman tanpa perbuatan kan mati. Hapor siauni pesongoni do anggo swadong pangalahona naong mati do hadirian. Ijaha itangihon direnungkan, diresapi, tanya kepada Tuhan, berdoa, lalu lakukan. Ido nasitong. Bahita, tengok masuk kamang 5 persyaratan ini, nanggo pala tulunya nanti, anggo mabigi pasti deh. Tangi hon hamu maiban. Ido guguta. Nak kaning ngata bigi pastoral ni borusika, namanya nyangkut tu pemilu. Bah memang ulau tadi. Sadarion nggak masa tenang ati. Nang dong be kampanye kan? Nang dong be tanggal 14 pemilu nama. Pemilihan umum memilih calon legislatif DPD. Lalu gebe redup do pemilihan di saleko nanti, alan pemilihan di presiden non. Tak pala godang ibah soal mana yang di PRB. Do DPD. Nang godang nomor 2 lu kayak ini. Natului do maksud tu. Natului do. Kan natului do maksud tu. Hina ma dibahas jol manuai. Nang pala ai si Prabowo dah. Tim si Prabowo dah. Ai kan lucu dia usah ingat deh. Nomor berapa nak dipilih nak? Nomor 2. Siapa namanya? Prabroro ini. Gawe ingot, gawe takut. Gawe holat tu sih naik pemberitaan kan. Na berzulu akamangat kay nang madatangi ako mababasaman ni karo. Ino rikot kan asa aman. Ay sa sitong nga gusto ko na di sukun. May isip ito pero si ditong ko pa dito niya KBP yaw nito. May ilo dah. Ay suhutad si Prabowo. Suhutad si Ganjar. Suhutad si Anies. Alay sebagai warga negara yang baik itu kan tidak bisa juga. Kita harus menentukan. Ayo gusto ko ni unang nga pala marsaloin na ituloy kinatuloy sahay persoalan. Sahay persoalan. Ino. Itu suki. Jala akama ngakkanang batabereng makkanamasan waeng. Badang na binoto be, riuk-riuk ni akka pemiluon. Au samulay na bulis siya nga rong pali au balik tarutong balik papan. Wala baleho sudi. Sino po sa balehon? 500,000 paling ngoti. Ini kira-kira paling ngoti 2 triliun. Baik kamu mah. Itu masih satu. Nah, udah ingat berlubah. Ala memang secara personal masyarakat Indonesia orang kaya. Secara umum udah kita fokus. Secara personal kita ini orang-orang mampu loh. Bikin nggak bolong benuaik sudi. Saya ada baleho 500,000. Nggak bolong bisbi. Gawe buru sudi. Jala ya saya udah dari malam masak ke pemiluan pilkada termasuk pemilihan di kepala desa. Nah paling riskan kan di hitado. Enang irian wae. Jam itu ngai lapo. Saat 1:12 rezeki itu lapo. Alana ngadong bayari. Jam itu sarapan calik dia ngai na. Rodot tong las berrohana kan. Ano makan anong snack. Istirahat snack jam 10 isa manggarar. Calik ikirin ramai na kan. Jam 12 ano isa mga bayar PDB na.
Jam 4 mulai Roma tusur isma bayar Golkar. Anno makan malam. Saling PDP metongin. Baik ke Sony mah terus. Habis baik garisui. Parlapo pelas torohana. Enggak gudakan utang ngisi. Saya dia ina gak hitung mak dok tahun nok salpin. Bang gak dosa kau mak bayar. Itu loh. Kalau ni na may dok kamu tamu dah dok kon. Ato emak mau terpilih anno ni tong ngomong ototoin namse. So nari mani ototoan ni namse. Ujung ngai dok ma horas nama ototoi, horas dan ototoan. Dan ni, ay nangerina tanggal saya kampanye Golkar, itu Golkar. Tanggal 2 kampanye PDP, hidup PDP. Tanggal 3 kampanye Nasdem, hidup Nasdem. Tanggal 4 kampanye si Ganjar, hidup Ganjar. Tanggal 5 kampanye si Anies, hidup Anies. Tanggal berikutnya kampanye Prabowo, hidup Prabowo. Sudah mah hidup, sudah hidup. Atau ngisi mah pilih terjadi masuk anak kani. Ijalo sa nomor 1, ijalo sa nomor 2, ijalo sa nomor 3, asa adil pilih di masih batal barangnya. Baik kok kamu mah, bawa mah mau langsung nita, mau disodang kan? Unang jalo kamu hidup. Ayo posisi waktu kamu do, minta uangnya, jangan pilih orang ini. Aduh, mati deh. Mah dokon, adong do diiklan kan? Minta uangnya, jangan pilih orangnya. Unggulan kudu samisi. Ijaloi ho hepeng halak, HP belum tentu hepeng ngaitu nami. Jangan-jangan jabu napi ngagadehon. Bahaya. Sotung-sotung do pajaya pedihitan, ngado ho betaba igadehon. Bisa loh. Hidupan dari dok, hola salpu pemilu, martabar rumah sakit jiwa. Lah fakta itu. Ala ni gudang pengeluaran ni, merdala-dala ni mah. Nietong guna olahraga, HP nang lari satu nga. Plastik iba pungu-pungu, dia itu nang latut sampah, yang langi plastik. Itu persoalan alamnya ha. Kita ambil bagian untuk membuat dia seperti itu. Ya jangan minta dong. Enggak usah. Oleh jalo jangan. Tu isi lenon nah. Hitau kan nggak bisa hera simbiosis mutualisme do. Ala no do hita. Butuh hamu do kamang. Ibalik papan yang itu ngeri kali. Ngaparane saya ada caleg itu tingkat kota membayar 2 juta satu suara. Bayangin. Biasa harus begitu. Ai mangaruding go TSI. TS ni si Golkar, TS ni Gerindra, TS ni PDP. Di karaoke do makatai. Itu dok mak. Bosku ini tuh kan. Si Anu sudah kasih 500 ini. Tapi yang karang do. Udah kasih 750. Iya, siap bosku ini tuh wajib kol kan. Idok kedemu sih. Bosku, itu Gerindra sudah kasih 7,5. Udah kasih 1 juta ini. Ujungnya. Bosku sudah kasih 1 juta ini. Ratang Golkar kasih 1,5. Nang guliper pedangi basahat persoalan ini do. Dah nggak dong. Kayak mana lah bosku? Udah kau kasihnya. Lari mana? Mana ada? Boyaronya duhon. Kan tidak bisa. Yang memberi dan yang menerima tetap juga di penjara. Langsung nih, tak kasihan lah. Kalau mau selamat bangsa ini ya, song tidak ngeporusima. Cerdaslah untuk memilih yang terbaik. Apalagi natu presiden on. Kita pilihlah. Tetap ya deh. Mirso si pata, basic do termasuk tu salah memilih lah kan. 9 tahun kan Pak Jokowi kita akan agung-agungkan. Jokowi itu luar biasa ini kan. Sudah itu deh. Sudah itu kita kan. Lepas setelah mau pasca pemilu ini lah. Setelah mau pemilu ini kan bagus dia. Apalagi jung jenek itu Pak LBP. Oh ini luar biasa Pak Jokowi kan. Membangun dana tuh ini. Kita puji-puji doh. Infrastruktur, infrastruktur. Suatu salah iban no. Infrastruktur. Ayo mula dah batu hitam, nggak ada boleh sahak tu kena tu parapat nggak jalan tol, tu kisaran nggak jalan tol, ada yang binotan ada di lunas on persoalan itu. Sedang kendaraan lewat, ada utang luar negeri dong, ada kereta api cepat, nggak tahu berapa triliun juga, nggak tahu kapan lunasnya, nanti dulu nanti Jokowi itu, kan banyak hasilnya, tapi yang mana berpudion, kasihan kan, kasihan lah, awalnya tentang pelabarannya umat bully, nang pe keputusan nedang sitong. Adong hitan yang membuli nasida, nggak ada ngaku kali, nunak manian. Itulah politiknya. Kita tidak tahu itu. Bangga saya tatang yakunnya, mata bereng ma di balik ini apa sih yang akan terjadi? Di baliknya itu apa yang akan terjadi? Karena memang doakan nama Allah, ya itulah politik. Dalam dunia politik itu kan tidak ada teman yang abadi, tidak ada kawan yang abadi, yang ada kepentingan yang abadi bro. Yang penting cair.
Itu dunia politiknya, bukan berarti dunia politik itu jahat. Tidak ada teman yang abadi. Megawati bilang Jokowi itu anak kandungnya, sekarang sudah jadi nggak tahu anak apa lagi. Lah itulah, tidak ada kawan yang abadi, tidak ada lawan yang abadi, yang ada kepentingan yang abadi. Asal stopi, kita buat gerakan memilih dari hati nurani. Pilihlah. Kalau kamu yakin Anies membawa perubahan, ya pilih. Kalau yakin Ganjar itu lebih bagus, pilih. Kalau yakin Prabowo itu bertahan melanjutkan pembangunan, silakan pilih. Ale unang pilih toluni. So tunggabe so merlapatan suarami. Alania kamang kena nau porlu idok kaneng martangi yang mahita, lau mahita tu TPC, sudedo hita mat cita-citahon dalam tu denggan dan negara. Boy hita denggan kebaktian, akan nama usaha boy dalam denggan usahana, akan aneng mangalamar kariju boy denggan, unang seta dobe sudah bapak Kristen pula itekan tekanin, tapi lima kapanggomi, na boy membuat inspirasi ini. Akka nadinggan di tengah-tengah ni negara. Amin martang yang mahita. Melihat ya Tuhan di hatam nang saur di hami di minggu estomihi di bagasan sadarion hodo ali Tuhan partana batuan nami jala di paingot hatam hami asa hutangi ho kami ho ali Yesus Kristus di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulun nami. Pos marohan nami Tuhan parguguam memahami laho pangulahon ulaun nabi hobar tulomo ni roham di ragam niaka hagalion nami pos marohan nami urupamu memahami Tuhan laho madalani ari-ari ni ulun parsoran nami di bagasan sadarion pasahat kami maduho las rohan nami ali Tuhan ana di bapungu hodo kami laho marsaur laho mamuji pasangapon guarmu terlumubi manangihon hatam pasu-pasu makaruas ni huriam naro tu parsauranon pargugui mana sida tentu gudang akan persoalan pergumulan di nguluna sida os rohanami Tuhan molo ditangi hoko oleh Tuhan Yesus aruar bisa luhutna malum ma akan marsahid magu ma holson akan holsoan mergugu ma akan somergelok dapat akarizu ma akan sokarizu tapi lam tudinggam ma akan usaha ni akan ruas ni huriam ketik-ketik kina nengro patarida patuduomu ma akasirokap ni todi tuaka anak dohot buru ni huriam naung tikina merdonga saripe akan amasihol dia kahagabiu pe Tuhan pasahatomu ma ima parbu ini manangihon Tuhan Yesus di perdalanan ningguluna asupansu ma huriamon inganan ya karuas ni huriam marsaur di zon na niuluhon ni nahosom posmarohanami gabe inganan bagas soro na bedion buan las ni rohon tuaka ruas ni huriam. Bertanya ko kami secara khusus keluarga na berduka nialap mo Tuhan sada ama sa tonga-tonga ni keluargai asimaroham abu lima ka keluarga pargugui Tuhan asabuy na sida tarapul di na nangpe di tadikon ama na kinahulongan ni rohana sida. Di bagasan sadari Tuhan bertanya ko kami mang proses perjalanan ni pemilihan umum di tengah-tengah ni negara namion itu tanggal 14 Februari nanengro peliton nami ma presiden dohot wakil presiden anggota DPD anggota DPR RI DPRD provinsi dohot kabupaten kota kami do nama nutuh Tuhan jala kami do nama ngalih suara tu nasida ku paraho kami ma hati nurani nami asa akan adinggani hubirli tami sopolo olo hami Tuhan ditugu corona sida sopola olo hami Tuhan terlibat di money politik ai makorhon hasisi gadui tu negara namion ala nipa hipas pamatang dohot pikiran nami asa boy hipas sami satu TPS mangalehon suara nami jala sadapot mungkin mengawasi perdalanan ni TPS pos marohan nami naung di pararihodo gabi pemimpin di tengah-tengah ni negara namion jala dang luasomu terpilih akan namanigai akka hadingganon di tengah-tengah ni negara namion tong jalo mahami Tuhan pola mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiat kami tuh alai unang luas lamani rohan nami nasaut setok tongma lamani roham amin.
Ali de bata amanami na di banua gicang odo haroron ni saluhut sila lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus upasa tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho so jalo may gabi uap na husus di jolum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon badibuluhan harazaun mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok maulianti tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di benua gijang say pinarbadia magawarmu say roma harazaunmu say saut malomoni roham di benua tungaun songon na di benua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan tamar dosa tuhami udah kami tukihon tu pangusunan palua mahami sian pangako sadame jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim Selamat hari Minggu ma di kita saluhutna di pasu-pasu tuhata mahita. Oh, cong dulu. Oh, padang ini notor ba. Song itu mau tamu. Selamat hari Minggu ma di kita kamang akenang ajak kema pasu-pasu ni tuhata. Shalom hari Minggu. Shalom. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya mari foto-foto. Ayo kan.